El bosque de Julia. Había una vez un bosque antiguo, lleno de árboles que parecían hablar cuando el viento los recorría. Allí vivían aves de colores, ríos cristalinos y hierbas medicinales que curaban dolores y tristezas. Ese bosque era el corazón de una comunidad mapuche, y su guardiana se llamaba... Julia, Julia no era una guardiana cualquiera, era una mujer sabia, que conocía los nombres de las plantas, las huellas de los animales y los secretos de la tierra. Desde niña había aprendido que el bosque no era solo madera o tierra para vender, sino... un ser vivo, parte de la familia. Por eso, cuando algunas empresas quisieron cortar los árboles para convertirlos en dinero, Julia se puso de pie. Con su comunidad organizó reuniones, escribió cartas, habló en radios locales y viajó a ciudades cercanas para decir con firmeza: El bosque no se toca, porque al destruirlo destruyen nuestra vida, nuestro pasado y nuestro futuro. muchos la escucharon y la admiraron. Mujeres y hombres de otras comunidades se unieron en su causa. Julia, con paciencia y valentía, enseñaba a los niños a reconocer las hierbas medicinales, contaba historias de los antiguos y repetía siempre: Defender la tierra es defender a quienes todavía no han nacido. pero no todos la miraban con buenos ojos. Algunos hombres de afuera, que no vivían en la comunidad, veían en ese bosque intereses ocultos, dinero, proyectos y poder. Para ellos la voz de Julia era un estorbo. Un día de noviembre, Julia salió temprano de su casa, acompañada de su perro. Había dicho que iría a buscar unos animales extraviados en el bosque. Saludó a sus vecinos y, como siempre, llevaba consigo una pequeña bolsa con hierbas medicinales y pan para compartir. Pero esa fue la última vez que la vieron. El perro regresó solo, con la mirada inquieta y cansada. En el camino quedaron huellas extrañas, pisadas que no eran de su comunidad, marcas de neumáticos de una camioneta desconocida. Nadie sabía quién había estado allí. La comunidad buscó por días y noches. Revisaron ríos, senderos y casas abandonadas. Gritaron su nombre en medio del bosque, ¡Julia! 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 ¿Dónde estás, Julia? pero Julia no respondió. Algunos dicen que el bosque la escondió para protegerla, como protege a quienes la aman. Otros piensan que alguien no quiso que siguiera defendiendo la tierra, y por eso la hicieron desaparecer. Nadie tiene respuestas claras. Solo queda el eco de sus palabras. Si cuidan la tierra siempre cuidará de ustedes.